Vamos a comenzar esta hipnosis para dormir, pidiéndote que te centres en mi voz. Mientras estás tumbado en tu cama, te pediré que centres tu atención sobre algún punto o mancha de tu habitación. Puede ser en el techo, en la pared o simplemente en tu imaginación. Ahora estás observando ese punto, mientras prestas atención a mi voz, mientras la tormenta suena fuera y puedes empezar a notarlo borroso, como si hubiese una nebulosa que impidiera ver con claridad. Algunas personas notan que el punto comienza a cambiar de forma, tamaño o color, quizá haciéndose más grande o más pequeño, o permaneciendo de la misma manera. Y empezarás a notar que tus ojos comienzan a parpadear, a cerrarse ligeramente, como por sí mismos. Algunas personas se sienten mejor si continúan mirando a ese punto. Es perfecto. Algunas veces es como si se formara un túnel de visión que dejase fuera todo lo demás. Puedes cerrar tus ojos si lo deseas. Quizás has empezado a notar tu respiración, cómo tu respiración ha comenzado a cambiar, casi imperceptiblemente. Y con cada respiración aumenta tu sensación de confort y relajación. Mientras te dejas cautivar por el profundo y misterioso sonido de la lluvia, presta atención a las sensaciones de relajación que comienzan a manifestarse en tus pies, tus gemelos, rodillas, o en tu pelvis. Quizá tengas sensaciones de frío o calor o un ligero hormigueo. Sea lo que sea, está bien. Y al aumentar tu relajación y tranquilidad, puedes empezar a aminorar la velocidad de tu cuerpo. Con cada respiración, y cualquier tensión o nerviosismo simplemente se va diluyendo con cada exhalación. Recuerda que de momento no es necesario dormirte. Solo es preciso que te dejes llevar envuelto en esta lluvia que empapa la tierra lentamente, incesante, centrándote en mi voz mezclada con los sonidos de la lluvia. Presta atención ahora a las sensaciones de paz y tranquilidad que podrían comenzar a aparecer en tu abdomen, estómago. La respiración comienza a ser un poco más lenta y más profunda.
No tienes nada que hacer o saber o cambiar o incluso pensar. Puede ser muy agradable saber que lo único que tienes que hacer es estar ahí en el resguardo de tu cama y respirar, sin exigir nada más, parando tu mente, parando tu cuerpo. Todo el mundo ha experimentado alguna vez la sensación de relajación, quizá el ensimismamiento cuando observa caer la lluvia, o la absorción que proporcionan los relámpagos de una tormenta, estando seguro en tu cama, escuchando de fondo la lluvia, con la que tú estás cada vez más y más absorto. Entonces una hora puede parecer un minuto, una hora. Simplemente pierdes el sentido del paso del tiempo. Ahora vamos a focalizar la atención en unos músculos específicos de tu cuerpo. Centra tu atención a las sensaciones que hay en tu cuello ahora mismo. E imagina como si el agua de una ducha caliente descendiera desde tu cabeza hasta tus pies y que al pasar por tu cuello, poco a poco fuera ablandándose este. Siéntelo así, ablandándose, distendiéndose, soltando cualquier tensión y entrando en una profunda relajación. Lo mismo ocurre en tu mandíbula. Se relaja, se distiende, se ablanda. Tus mejillas, las órbitas de tus ojos, el ceño, tu frente, profundamente relajada, en calma. Te sueltas cada vez más. Toda tensión se disipa con solo focalizar nuestra atención, dejando la lluvia caer, dejándonos ir. No sé si una parte de tu mente desea ir rápidamente hacia un estado de relajación moderado. Y sin embargo, otra parte de ti se imagina entrando lentamente en un nivel más profundo de hipnosis. Nivel que puede ser la puerta hacia otro estado. Pero no importa, porque cualquier cosa que esté sucediendo está bien. Lo que estás sintiendo es solo tuyo. Y solo tú puedes apreciarlo y disfrutarlo. Sientes que tu cuerpo comienza a estar más pesado, muy pesado. Te hundes relajadamente en tu cama, cada vez más y más relajado. Tu respiración se torna más profunda y relajada.
Mientras estoy hablando contigo, escucharás una pausa ocasional o un silencio. A veces no habrá palabras, y esos pueden ser momentos para dejar que tu experiencia con la lluvia vaya más allá, sea más profunda. Una pausa. Un silencio. Y puedes escuchar cada palabra que digo o simplemente las palabras pueden aparecer y desaparecer en la corriente del discurso. Una persona describió cómo sentía un relajante calor mientras se empapaba con la lluvia, algo que no podía entender, como si el agua cayera para dejarlo relajado y calmado. Otra persona describía cómo sus manos parecían arrugarse mientras el resto del cuerpo permanecía extrañamente seco, mientras que a la vez era completamente consciente de la sensación relajante del agua caliente. Cualesquiera que sean las sensaciones que comienzas a notar, son tuyas y forman parte de una profunda y agradable sensación de relajación. Al darte cuenta de estas sensaciones, puedes empezar a apreciar y disfrutar cómo poco a poco tu mente se calma, se tranquiliza profundamente, profundamente, en un estado de confortable relajación. Este es el camino. Respirar tranquilamente, más y más relajado. Nada conscientemente por hacer o saber o pensar, dejando que las cosas sucedan por sí mismas. Ahora me gustaría que imaginases un sendero en mitad de un monte, mientras llueve, que desciende hacia un lugar profundo, como es el inconsciente. Este sendero desemboca en un refugio donde guarecerse de la tormenta, donde dormir. A cada paso que descendamos, notaremos que nuestra mente se deja ir hacia un estado profundo de relajación y sueño, paso a paso, prestando atención a la forma serpenteante de ese sendero. Comienzas a descender este sendero del sueño hacia ese cálido refugio. En tu mente dibujarás ahora los números que desciendan de 100 hasta 0. Comienzas a bajar por el sendero. 99. Desciendes con calma hacia el cálido refugio. 98. 97. Si te duermes y después te despiertas, retomarás la cuenta por el número que recuerdes haber dejado. 96. 95. Pausadamente. 94.
93, 92, 91. Prestando atención al sendero y al refugio, en lo profundo. 90, 89. Descendiendo hacia lo profundo. 88. Dejándonos ir. 87. Abandonándonos. 86. Manteniendo la cuenta en nuestra mente. 85. Estás ante ese refugio. Puedes entrar y dormir dentro de su calidez mientras oyes la lluvia. Mi voz se callará en unos momentos, pero tú seguirás contando y perdiéndote en el calor de un profundo y reparador sueño. 84, 83, 82, 81, 80. Puedes mantener la cuenta mientras oyes llover.